Gekire mbare bare nepaara enene ekorwa Kiumbu gochia Igare nigo yabwatete omorero na koyia goika koera. Gotamanya gose gotumanyia egekorwa ekio nomonyene egari eyio ase erieta Geoffrey Mokua nigo atebire buna nigo akobete customer gochia chinsemo chiomochie o Kisii gochia Igare ne chingaki arenge koirana erio nario egari eyio yabete gekorima ase ensemo emanyekaine buna omosasa egekoro kiamoirerete korangeria rikanika korwa omochie obosongo korende chingaki rikanika erio Riegete na komoboria aigore ebonnet, nigo eri nario omorero oyio otogete korwa ase ebonnet eyio, egento goikera bono nigo getaramanyekana eki keirerete ayio onsi gokorekana. Omosio bango, omosani oyo one Geoffrey iga ng'akerete esimi twende koratara nere gochia kiamokama rogoro, tokoirana togaika nchera egari ekarima. Tokabwata togachia koigora chipoeponeti, omorero ogaansa okang'aka obosio, okanduta gochia ensemo. Nabo achari yatogete rahisi igo. Amaiso, ogansamba enda na amaboko, nabo nyigwete bobe. Inche ase amarieta igo nkorokwa Geoffrey Mokua, inche egari yane yayete igaa omosasi, nare nkorwa igare, egari egatwara mechanical problem, nkarangeria rikanika, ekero riacha agachia koigora motwe, nabo omorero omwagete okamosamba naumiete. Nkarora tingotiga tingoshughulikera gari, tiga ndamoire nyagetari, arwarigwe manye gocha goshughulikera egari. Mware nyagetari All Souls, aendererete kobwenia. Naiketie omorwaire oyio nyagetari. Nachiete keumbu nkabeka eripoti, abasigari bagacha, nabo twatemete korema amaticha tonyerimi, lakini rende ntwanyara konyerimia. Bw'omogusii na goikera buna togoikera omwerio.